Moi rostomili, posłuchajcie, jako się pitwało kochuta albo kaczyce. Nie dawajcie pozór, bo to jest dla ludzi, co mają fest dobre nerwy. Kupa ludzi se jeszcze dziś poradzi wspomnieć, jako się jakiejsi hańdowni pitwało kochuta, kurę lebo kaczyce. Gaździno, co chowała kury, musiała roz za czas jakąś ich zabić, a najwięcej się zabijało młode kochuty, bo wiele razy było tak, że jak kura siadła na bajcach, to z nich wylazło porę kokotków, a przeca na placu mógł być iny jeden, najwyżej dwa kochuty. Tuż jak iny młode kochuty kapkę urosły, a zaczły śpiewać, to gaździnka wiedzieli, że użyje na nich czas. Najprzód jednako się musieli do tej małej zabijaczki jakoś ich narychtować. Tuż naloli se wody do ocelowego garca, postawili go na blaszę, na kocherku, lebo na kuchynce na gaz, a gazdowi kozali nawrócić nóż. On też szał, a urznął kochutowi łeb. Najprzód trzeba było tego kochuta chycić, a on był fest wartki. Gonił po zogrodzie, aż się zmordował, a gazda się sfuczali. Jak już jednako gazda na gnotku sikierką kochuta skrócili o ten łeb, lebo go urzli nożem, a powiesili na porwozie na strumie, to już zbytek gaździno se umieli zrobić sami. Wrazili tego martwego kochuta do gorszego garca, a pomału na niego loli wrzawą wodę, co by go oparzyć, bo w ten czas lekko go szło szkubać. Jak już kochut był bez piór, to gaździnka mu obrzazali szłapy, a mogli go iść wypitwać. Te szłapy się potem uważyło psom, lebo się im ciepło oto tak psu ku pysku. Dycki te psy były fez rady. Gorszy się szkubało kaczyce, bo ona miała godnie pierzo, jak oliwa, a się prawiło, że czym była starsza, tym więcej miała piszczeli, co ich trzeba było wybierać ze skóry. Tuż niż kaczyce się obrało, to tak oto najmniej godzinę trwało. Dycki jak się kochuta lebo kaczyce szkubało, to kole człowieka było godnie kur, a przyjdę psiły, a i kocury. No a co z tym naszym kochutym? Tuż gaździno w lecie se go zaniósli do kuchyni, lebo do wasz kuchni, wrazili do garca ze zimną wodą, a do porządku go opucowali. W zimie go szło pitwać, a i na polu, ale musiało nie być mrozu, a dycki się go musiało ożbluchać we wodzie. Przed pitwaniem gaździno se dali kochuta na kąsek plaskiego drzewa, lebo na stare gazety, a pitwani zaszli dycki tak, że nożem se zrobili dziurę tam, kany kochut miał żyć, a musieli ręką wyciągnąć wszystkie bachora a strzewa, co były w postrzodku. Wszystko to wciepali do starego garca, co w nim były pióra, a niechali se iny wątrobę, żołądek, a serce. Przy wątrobie był jeszcze taki mieszek ze żółcią, co go trzeba było urznąć, ale se na niego trzeba było dodać moc pozór, co by go nie przerzazać, bo jakby ta żółć się rozloła na mięso, to ono potem to mięso mogło być gorskie. Chyrtoń z wolym, a wszystkie błany trzeba było wytargać, tuż jeszcze porę razy w postrzodku kochuta się pożdorało, co by to wszystko na isto wypucować. Jak już kochut był wypitwany, to się mu urzło lotka, klepeta, a zbytek się przerzazało na poły. Wiele razy było tak, że to był młody kokotek, co dziepro zaczął śpiewać, tuż to był taki oto większy gołąb. Bachora a z piórami się wciepało na gnój, ale stajna kocury to smykały po całym placu, bo wiedziały, że przeca to jest coś fajnego. Taki był koniec żywota kochuta, kury, kaczycy lebo trusioka. Człowiek to chowie, a i dzisio, kole tego drepsi, a potem se to zje na obiad. Tak to było, a i teraz na dziedzinach bije, jeszcze się zabiją kury, kochuty, kaczyce na całej cieszyńskiej ziemi.